Ci nqaij noj na, thiab peb ci qwj noj thiab na. Ci qwj hauv lub qwj noj. Qhov twg phiaj dej twg tsis paub ua noj. Ua lub phiaj dej ntawd thiaj zoo ua noj mog. Ci nqaij npua noj thiab ci qwj noj na. Hnub no tsis ua tsis yam tuaj ci nqaij noj. Noj qwj lawm. Ci qwj kiag hauv lub plhaub noj xwb lawm. Noj kiag, noj kiag. Qab heev yom. Noj peb tham xaj lawm. Tej twg lub no kuv lub los? Lub qwj hauv no na. Kuv noj tiag lauj. Tsis tau siav. Ci qwj npej haib tiag tiag. Tham xaj, tham xaj. Noj qwj na. Ci qwj hauv lub plhaub noj kiag xwb na no. Noj kiag tag no. Tig, tig, tig lub qwj, tig lub qwj. Tsis tig lub qhov koj tuav na. Qab tiag tiag. Qab tiag tiag. Mus lawm, qhab tos ci, tseem ci tas tais tus pas ci. Lub no lub qwj, daim no daim nqaij npua. Koj yuav muag rau twg? Ci nqaij noj siav tsam no na. Hais twb pas xeeb xeej tsis xeej sab kom hauv ko taw. Siav lawm, tab tom coj pais hlais ces noj xwb na. Tsaug yog koj xwb mas dej tham xaj. Dej ces yus de yus noj ces qab khuv kawg. Pab niag ci pem noj thab niam qab yam noj. Pab niag lawv ci dub dub, lawv ci qhuav qhuav. Koj tus qwj hais luag. Koj muab phav kav peb qab kawg hos. Kuv tso daim nplooj maj naus rau saum no ha. Koj daim nplooj maj naus twg no? Koj yuav kom qab mas koj muab nplooj naus txhob mos mos ntsaws rau hauv thiaj li kij npoj. Tso maj naus twg? Muaj ntag. Ua yog, tsis tuaj ua ua noj tim no los yeej tau li mas. Rov qab rau tus pas pem koj rov qab coj ci tau. Muab thau kiag rau hauv koj no. Koj ob lub ua ke os? Peb plaub lub. Tos kuv xav tias koj lub qwj niam ntau cuag. Koj cov liab ploog. Cov me me no. Very good mas. Noj noj qwj tawm fws lug. Noj ntxuam me nyuam qwj lawm. Kuv tsis tso peeb nua na. Nplhaib tsis txawj pus li. Tsis noj peeb nua. Cov nqaij no ces rau cov phav kav no rau na. Nplooj qos tsov no peb tso nqaij peb noj. Ua, nplooj qos tsov cas zoo noj. Nplooj qos dej tsis qos tsov, qos dej. Kwv tij qos tsov tsis tom. Koj noj nplooj xwb tsis, tso nplooj xwb tsis. Cov qos dej no lawv twb noj noj sav. Cov no yog kav ywm. Kav ywm mas noj yog ntxuag qaub. Noj ntxuag qaub taub ntoo mas khav thib ib li. Tsis siav zoo sav los. Cov tsis tom mas qos yaj ywm os. Koj qos dej tsis tom sav los. Muab ntxuav koj txhob muab quav, koj quav koj yeej cov kuaj tawm tom. Tom los tom na. Cov tsis cov tom thiab. Tsis paub li, tsis tau saj. Koj txhob nrog nws muab cov kua no mov ko tawm cov koj cov kua xwb. Nws tus ho. Cov kua cov nub nplhaib tsis tom tab nws tus yom. Qhov nub nplhaib tau ntxawm. Ntawm no cas no nyoos tshaj plaws. Thiaj qab. Tso cov noj nqaij nyoos na. Cov no peb ci cov nqaij qab lawv tsis nyob na. Cuag tawv npua teb. Tab pem kov kov xov tooj tig los tag, peb saj tag. Txog moos noj tid. Cov niag muab nqaij nqa tag. Lawv cov qaib npua no ces kuv nqhis tais mov ntse dej ntxuag tab sis mas peb tsis muaj mov txua ces ntse dej noj yom. Muab mov nplaum ntse tau. Es muab nej cov phav kav koj tshem rau ib daim nplooj muab los kuv ntse noj. Tab sis dej haus puas muaj a? No, noj mov ntse dej ntxuag nqaij ci lawm. Peb noj tsis tawv qab qab. Kua tob no kua tob tawv npua thiab na, qab heev na. Tsis muaj dej, ntse mov no seb puas noj ntov. Tub li dej tag nrho peb. Hauv qhov dej no. Teeb teej tag ces zoo nkaus kuv ci noj tsis tau lawm, cov nqaij ci, lawv ci qhuav no. Yog koj tias tawv, yog tawv npua wb noj, twb tsis tawv na los. Qab qab. Hnub twg peb thiaj laib npias haus. Hnub twg peb thiaj laib npias haus, lawv tsis muaj nyiaj. Hnub no yom. Tub kaum ncuav tuaj haus no, tab tub pw xas. Rov tuaj maj noj mov. Rov tuaj. Koj mus tas. Nqaij las tuaj ces peb haus ces tau. Haus mus ntaus npuj no haus. Ntaus npuj qab no. Lawm, tsis nqaij. Ntaus npuj ne. Tsis hu peb. Dej haj yam zoo txais. Dej ntiav ntiav. Tsis tas caum ntsaum twj ntawd ces tawm. Ua peb yuav noj ploj ntawd ces tshwm puag nrad ho. Nyob hauv ntuj no nrad, phom yeej tawg tawg txog. Zoo li lawv ua neeg. Kuv tsis peb ej, ua yog peb ej ua cas tuaj. Ib tag na. Tsis tseg lub kuv saj na. Qhov kwj thiab. Txais ntau ntau. Sib tw suas ib pliag lab kiag cov loj loj ntawd tsis npaum cas kuj yom. Yus tsis cuab npev tsis Cov niag pab kuj ko ib yam moo tuaj mus lab hauv niag pas ntses hauv tawv. Nyuag pob peb pab, pob peb pab, qhov lawv tuaj lab, lawv lab no ces tuaj txog ces lawv tuaj muab suav ntej. Ces nej noj tsam nej tshaib plab. Koj tsis noj koj muab taub ntsev tau. Thaij tsis hais peb cov thaij thiab no. Tsis hais. Noj yus mam muab yus. Yog kuv thaij peb tsis muaj dej li seb thaum yuav ua cas. Nej muaj nqaij noj txaus thiab no. Yog ncauj tab mas yeej xuas dej tsis tawm li. Cov dej no los nej xav tias yog dej tham mab xaj no ces haus kiag. Haus cov npe tsis muaj dej tes zoo cas haus li os, haus yawm siav li os. Kiag xov qwj yog ncauj. Yog xov twm ua luam dej haus, ob pab tsis ncauj, haus ib pab. Ub, nej noj mov pom qab thiab. Qab tiag tiag. Qab heev tab mas ntshis zoj ntsuab. Qab tsis qab los zoo nkaus yuav tag li yom. Ces yeej qab li xwb. Txhua pluag rau nyob hauv lub nplej peb no ces pluag no qab tshaj plaws. Yog kawg. Vim rau qhov tias peb noj nqaij qaib heev dhau, hnub no peb noj nqaij npua ces qab tshaj plaws li. Yog thaij rawv xwb mas. Kab Kaus Lim na, lus Nplog yog ne? Yog. Sab zaum muab nws tuav ko tw zoj. Neb kuj muab tuav kiag ntsis kiag kua txob neb xwb. Tej nej cov qub nkauj nraug tshaib plab nrog nej noj mov xwb. Tij laug Kub, tus Kub Nkauj ntawd noj tuaj toj dim. Yog nws tsaws saib nram no nws ntsia rau pem Kub os. Yog li ces yog tus yog li. Pom Nyab Laj noj cov pas nais ntsw cov cauj mas thiaj noj tau txaus haib tiag yom. Noj pas nais nyoos tiag na. Ntsw cov cauj, cov cauj hob hob yog basubi los cauj dab tsi ntawd. Cauj pas teb ntawd. Lus no li noj nqaij noj nqaij cov kws lus tsis luav xov pw heev dhau xov tsav li. Lawv noj pas teb ces lwm zaus peb kuj yuav mus tuaj noj mus teb mos. Kuj nrhiav yuav tias cov me nyuam npua nyuam qhuav xyab. Tus npua tseem ua ntawd muab ntxuav huv ces kuam, muab ntxuav huv kuam, txeev tib cauj rau ces tom dua yuav. Ces tej yam uas pes pais tsis tau kiag. Pom daim video pab ib muab nyuag me es tuaj tuaj muab tso ntawm tsob ntoo, ho tav tshua tus kub los mus teg tas lawm tawm lug lug. Tus me es, neeg India yom. Tau kawg li yom. Tseem nqaij ntau npaum no tab sis tseem noj mov ntsw hauv pov tauj dub xwb thiab na. Nqhis tiag tiag li. Yog pov tauj dub tiag tiag li. Tub Lis muab ntses mov tas, tsov tom no. Txhob hais ntau, kuv ntse qhov khaj uas kuv nqa nqaij tuaj ci noj xwb na. Peb kom tsis noj tsaug tsaug peb mam mus nrhiav dej haus, mam coj nej mus haus npias. Koj hais lom zem tshaj na. Nej mas peb mus luv ntsuag xyoob na. Peb luv ntsuag xyoob.